Buset. Iya. Mang, Ya. Waduh, orang memang kalau datang ke tempat orang ngucapin salam. Oh, ngucapin salam dulu. Iya, kita sampai kaget, tabrak-tabrak dari sana atasnya ada apa? Iya. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda pagarnya kawat yang bersih. Maksudnya? Awal bersama lomang mengalir dari kamu kalau kupung sini kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampung abang kudu permisi. Sebelumnya bang, saya mau ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, jalan-jalan ke pasar Jumat bukannya mampir ke Kramat Jati. Ayah datang berserta rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Tuan rumah udah mau ngundang dari pagi-pagi, sampai kaget tadi udah mau bisik. Mandi kurma di Kramat Jati, tapi ngaku kayak dua hari. Hormat abang bersama orang yang terima dengan senang hati, tapi ayah mau tahu ada apa abang datang kemari. Oh, jadi abang pengen tahu apa saya datang kemari. Itu abang kemari. Bang, kalau ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Betul. Kalau bukan lantaran tuh Neng Rini yang ada di dalam, gak bakalan jauh-jauh Bang Arya dari Semarang datang kemari. Waduh, rupanya jauh-jauh Bang Arya dari Semarang kemari lantaran anak perawan. Lantaran anak perawan. Bilangin sama Bang Arya, burung-burung terbang kawan terbangnya tinggi susah ditangkap. Bang Arya kemarin lantaran perawan, emang di kampungnya nggak ada yang cakep. Buset, Semarang. Iya. Weh, di Semarang bukan gak ada yang cakep. Nenek-nenek pakai tanda legging aja cakep loh. Iya, barangan. Bang, kalau burung nuri jangan ditangkap, nanti tuh burung nuri bisa mati. Di Semarang bukan gak ada yang cakep, tapi Neng Rini yang udah nyangkut di hati. Yang di hati. Iya. Bang, bilangin sama Bang Arya. Bang Arya nggak salah beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya. Bang Arya nggak salah datang kemari, tapi polisi udah ada yang punya. Waduh, udah ada yang punya. Bang Arya. Udah jelas juragan gua yang punya. Buset. Itu nanti kita balik ke kampung belakang, jauh-jauh. Terus ini Bang Arya. Oh iya, di Semarang. Di Semarang jauh. Mohon maaf kalau Kemarin aja naik pesawat loh, naik pesawat, naik kapal. Tempatnya begini maklumin aja. Bang, kalau kata Bang Arya khususnya kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Arya yang ngaji. Iya. Biar kata tuh Neng Rini udah ada yang punya, tapi tetap keras Bang Arya bakal menjadi. Oh jadi tetap Bang Arya bakal menjadi. Rombongan besok kalau yang ngomong suruh ke samping. Oh, Iya. rombongan besok kalau mau datang suruh samping. Suruh ke samping, kasihan, sempit. Ya, tetap Bang Arya bakal jadi. Bang Arya, sambut. Tetap bakal jadi. Bakal mau jadi. Bilangin sama Bang Arya, Ah. pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak kulitnya. Bang Arya bersama rombongan sini masuk sebelum turun ini. Wah ini punya persyaratan. Ah, kenapa persyaratan juga siapin? Udah siapin? No, roti minyawa. Ada. Ada. Dua ya. Dua ya. Dua ya. Iya. Jadi kalau mau masuk ada syaratnya. Ada syaratnya. Kalau ke tanah abang bang beli mau jangan lupa sambal kecapnya. Iya. Kalau emang itu yang abang mau sebutin apa persyaratannya? Oh itu kalau abang sebutin persyaratannya. Bang gampang dan mudah bang kalau buat orang sini mah. Ibarat kata begini bang, Bunda Kuping dari Tangerang di mata cari menantu. Pasal mata abang kuping abang tengah hadapin jago polisi satu persatu. Oh jadi kudu ngadepin jago abang satu persatu. Ini kalau mau masuk ke dalam. Jangankan bang palang pintu, palang kereta kayak yang gigitin. Itu. Pantas mau di mana dua kereta anjlok. Oh iya, iya. Kalau emang abang maunya begitu sampai di mana jago-jago bang Arya bakal sanggup. Bakal nganggupin. Masih harus gini. Bagaimana ini jangan? Weh, katakan. Katakan apa? Hadapan. Bang ya, tetap bersikeras. Mau masuk ke dalam, bilangin sama Bang Arya, jalan-jalan ke kebenaran hati-hati jalan licin. Daripada ini nggak kesana apa pilih mati apa batal? Waduh. Hah? Batalin. Batal. Ini kawin pakai gede. Aku lu lagi bayar ya. Bang, ibarat masak menjadi Apa? Ayo. Ibarat. Jangan. Ngantuk dia nih. Bang, ini masih bergerak, masih mau masuk. Apa? Masih mau masuk. Mau masuk? Iya. Hah? Mau bilang lu pilih mati apa batalin? Tetap nggak bisa, gua bakal mau masuk. Begitu? Iya. Bang, orang jagoan perahu tanah abang toko pakaian. Terus? Ini ada yang mau tahu jago-jago Bang Arya punya kemampuan. Oh jadi abang mau tahu jago-jago saya tunjuk permainan? Iya, mana ya? Ditunjukin kemaluan lu. Kemampuan, oh kemampuan. Oh abang. Atau gua. Coba saya pengen tahu. Bisa. Ayo. Udah cukup. Nontek lagi. Tadi saya udah ini sama Pak RW tadi sama Hulu. Ini hari katanya suruh ngadu dulu. Udah nukarin dia. Oh, nukerin saweran. Hah? Cing, mau ditambah itu, mau diganti baterai dulu sebentar ya. Mundur. Nggak nanti nih, Bang Mundur. Masih waduh, atuh ya. Rambut taruh dulu rambut itu. Mana rambut? Ini jenggot, PA. Kita undang kebo lawan banteng. Kata kita rambut sampai ke pipi-pipi. Kata bersikeras mau masuk. Keras, lu mau Nih tahu. Korindi punya jagoan tetap saya alangin. Nggak tahu siapa gua lo. Nggak tahu emang siapa lo? Larang-larang masuk. Siapa lo? Si Doblang anak kuitang kalau ngopi nggak cukup setuntang lu nggak tahu. Wah, Setekuk. possible ya. Jagoan. Si Doblang punya ilmu hilang. Cuma kalau ditagih utang. Oh kalau ditagih utang lu hilang. Hilang lu mau ngumpet. Ngumpet. Mundur Doblang. Nah, nantinya. Mundur. Konsekuensinya terserah lo mau yang mana. Lu pilih. Oh, jadi lu pilih pukulan nih. Iya. Woi, woi, woi. Woi, woi, woi. Woi, woi. Nah, Pak Iksan tadi nukerin. Tenang. Pukul. Wah, udah tersirat. Woi. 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 Wes. Wes. Woi, woi, woi. Woi, woi. Woi, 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 woi. Oh, salah, salah. Salah. Yang gua mau nyawer. Tenang, juragan kita lagi nukerin. Nukerin dulu ya. Enggak, sendalnya ketuker. Ada dari tadi cari sepatu mulu. Woi, tenang, Bos Raimund lagi ngerokok kantong. Rokok duit. Enggak, pahanya gatel. Wes. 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 Woi, woi, woi. Ada BPJS main ini. Lu kalah. Aku tabukin boleh. Udah makan sama gua dulu. Mundur. Mundur. Masih ada nih gua. Siapa aja? Bang Arya nggak jadi nikah kalau kalah. Hah? Mundur. Gue yang bakal hadepin, tenang. Hadepin. Lu nggak mau mundur? Enggak. Bener. Benar. Cik. Nah, gua. Woi, kurang lu mainnya. Main bobo soul dulu, Bang. What? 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 Saweran mah penting, ntar dulu. Enak aja juragan siapa? gua. Juragan lu mana? Lah tenang ntar. Lah, emang itu dari juragan siapa? Juragan gua. Lah bukan juragan gua tadi ngelemparin. Bukan mana juragan lu? Itu juragan gua. Woi, Perasaan gua kali ya. ini hari saweran gua batasin. Oh, dibatasin. Yang bener, yang bener. Nyawer belah hari berarti bagian golongan. Terus pegangin dulu, gua pegangin. Oke, gua batasin deh. Ya. Sonoan. Tanyakan dulu batasnya ya. Gua. Atau banyakan dulu itu batasnya. Iya. Masih ada, ayo. Ayo. Ntar di TM. Mantap. Udah tenang ada Pak Arya Pak Sani tadi. Iya. Ayo lanjut, habisin lah. Lu mundur deh, mantap. Gua, gua. Gua, gua. Motor ribet. Tuan rumah kita lagi kemarin. Ini apa? Tenang aja. Iya. Lu rasain dulu. Lu makan tuh. Apa jamu aja lu banyakin. Hah? Ini kan di rumah abang lu. Di rumah, di mari mah enggak. Mana curang yang tekuk kaya. Bayaran kurang goceng makan dulu. Masuk bang. Masuk aja. Udah kalah. Ini balik pertandingan seri 1-1. Iya. Lo sombong amat lu mentang-mentang ada saudara lu. Mana? Nah, itu. Oh. Rumah kita di rumah. Itu siapa? Saudara kita. Ini baru yang biru-biru, ntar yang merah-merah. Oh, juga gua. Oh. Tuh kalau yang lempar ini saudara saya tuh. Juragan gua mau masuk pakai dihalang-halangin pakai syarat-syarat. Mau masuk mana? Ribet amat di bangku. Bangkunya gua rapin. Rapin. Iya. Ya ambal. Kemana gua mau? Lu gua aja ke kamar. Gua ikut. Lu buset. Lu ikut-ikut aja lu. Terusin nggak bang? Terusin, tambahin. Lu jangan diem aja, bolot. Perasaan gua kenal ini orang. Mesti bolot tarik lu, main lu. Buset diem aja. Pilihan nyawer biduan ya paling pertama. Oh. Kasih haji tuh. Lain. Kasih rezeki. Tuh kalau yang lempar ini saudara saya tuh. Juragan gua mau masuk pakai dihalang-halangin pakai syarat-syarat. Mau masuk mana? Ribet amat di bangku. Bangkunya gua rapin. Rapin. Iya. Ya ambal. Kemana gua mau? Lu gua aja ke kamar. Gua ikut. Lu buset. Lu ikut-ikut aja lu. Terusin nggak bang? Terusin, tambahin. Lu jangan diem aja, bolot. Perasaan gua kenal ini orang. Mesti bolot tarik lu, main lu. Buset diem aja. Pilihan nyawer biduan ya paling pertama. Oh. Kasih haji tuh. Lain. Lain. Kasih rezeki. Yang ngasih rezeki. Iya doain. Alhamdulillah wa syukurillah. Nah, Moga-moga amin. besok berangkat naik haji. Amin. Makanya yang mau naik haji nyawer saya. Bener ya. Tenang, gue juga masih punya Bapak RW Mardi lagi ngeker aja dia. Belum keluar. Tenang. Mana yang ada? Gue juga Ada. itu orangnya. Bukan sebut-sebut aja. Begini aja bang. Kenapa? Ini peci gue warnanya hitam. Iya. Pakainya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Terus? Sebenarnya hari ini gue nggak mau berantem. Emang kenapa? Berhubung lu yang maksa, apa boleh buat? Tuh. Pegangan. Pegangan. Angin. Iya. Lu lagi di mana orang lo? Ini dari tadi dia. Semua lagi diam. Emang apa? Lagi main Tuh. Main bola aja. Sama kucing-kucing aja aku. Iya. Tuh, Pak RW. Nah, dia. Pak RW ya? Kamu. Dah. Kalau nggak ada gua, kalau nggak ada gua, kena motor lo, kena lo. Iya. Gimana? Tambahin ya. Waduh. Kok ditambahin 2.000. 2.000. Ini banyak gua beli DP. Buat bayar parkiran ntar. Pulangnya. Simpen. Lu kalah. Belum. Ada season kedua. Ada season kedua. Bacok. Gua Oh. Diem. Iya. Ini duit gua mau serahin ke yang berwajib. Nah. Anak yatim. Bukan. Masjid. Bukan. Janda tua. Bukan. Habis siapa? Ini gua, bapak gua, oh, buat lu semua. Enggak, bapak gua kan yatim piatu. Iya. Kata lu mah bapak lu doang. Sanggup abang, sanggup melihat darah. Sanggup nggak? Sanggup. Saya kok nggak sanggup. Ngeri saya. Tenang, Om. Ente bola tuh udah ngelirik aja. Ngeliatin doang dia mah. Oh. Bang, jangan bang. Ini hari nggak ada air, aman lu. Jangan bang. Jaman lo. Wajar gua kalah. Habis. Gua belum ngopi. Aduh. Ini mah kudu gua dah yang turun nanti. Jadi ini penentu nih. Penentu. Kalau gua bisa menang, baru boleh masuk. Baru boleh masuk. Kalau jagoan gua kere seri dua-dua. Ya udah ayo. Taruh dulu. Itu golok lu taruh dulu. Golok taruh dulu. Gua kosong lu dua culang. Gua taruh dulu. Taruh. Tuh, Ustaz. Tuh. Wah, iya. Lalu ngapain tuh? Yang hijau-hijau kayak kue talas. Gua ingetin. Yang merah-merah belum? Belum. Yang Tuh, Bapak itu wolot. Bapak itu wolot. Iya. Kurangnya 3,5 juta. Kurangnya tuh. Iya, gua buat bayar angsuran motor. Lalu. Oh, ganti, lagunya ganti. Sama apa? Dua kursi. Gua kata lu dangdut kali mah. Oh, merah. Lu diem. Gua ilah. Gua baru dua kursi aja merahan sih. Iya bener. Baru dua kursi. Dua kursi apalagi. Oh, diem. Tar dulu. Lu jangan kemana-mana. Perasaan dari sono melulu. Iya, gua apa lu? Gimana? Saya lagi main penghulu. Penghulu biasanya kita lagi nama juragan kita. Nih ada gua palang dadanya. Oh, lu harus palang dadanya. Oh iya. Gua bingung orang mau kawin aja banyak syaratnya. Ya, Kenapa? bodoh. Bang ibarat minyak bawanya berat kemana-mana mata suntuk bisa syarat. Gara-gara mau masuk banyak persyarat tuh di belakang bedak bedak. Waduh, emang nenek-nenek pakai bedak kapan? Tuh. Ayo. Oh, lu nggak ngeliat. Pengen aja lu. Baru udah nggak ngeliat main cowok aja. Habisin. Mundur bang. Lo mau mundur juga? Gua. Habisin bang ya, habisin bang. Nggak ada saweran mah menang. Udah terus nih biarin orang-orang yang kawin udah diadu, ayo. Apa, habisin lah. Buset, gua pakai kepleset, buset. Kulit pisang, gua pakai kepleset sih. Ayo masih ada. Menang. Besok bini lu diambil. Emang lu mau bini gua? Emang kemana? Bini gua ada bini tuh. Siap. Ini pada ngapain nonton? Serius kita. Udah segitu doang. Mana dia, Mek? Baru gua mau kirim ke rumah sakit Bungkare. Sebenarnya mau begini. Gimana? Keleng, masih menang. Gua ngomong udah di belakang udah gue. Begini aja bang. Mana bukan sembarang mana, mana satu tolong petinggi. Bang, bukan sembarang mana nih. Kalau nanti kayak Bang Aryan kalau jalan. Sekarang udah langsung nih bang. Betul bang. Saya ucapin bang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Ayo maju maju. Ayo. Hop. Ini aja maju, lepas. Pengantin aja maju. Ya, ibu maju. Ya, kalungin. Ya, rapin. Terus. Ya, sungkem. Tangan, cium tangan. Ya, tahan. Ya, Bapak. Tahan. Ya terus. Ya awas hati-hati licin. Ayo terus. Terus hati-hati. Ya hati-hati awas. Ya hati-hati. Terus, terus ayo Pak, ayo. Ayo, ayo. Ya, ya. Ya, terus sini. Yang ya. Yang kalau yang terus kalau emas bawa, kalau emas yang duit bawa ya. Kalau emas duit bawa ke depan. Maaf ya. Ya, yang kalau mahara bawa ke depan ya, kalau mahara. Maaf ya.